A dyna ni Pinnacle y cystadlu gyda'r Texel Glas y Pencampwriaeth a Derfel Harris. Wel, am gystadleuaeth mae hon wedi bod. Odi, mae hon wedi bod werth i weld. Mae wedi bod bleser watcho nhw trwy'r bore, dosbarthiadau, a ni wedi cyrraedd y Pinnacle nawr ar hwrdd blwydd a'r ddafar blwydd fan hyn. A chi gweld y dorf sydd wedi ymgasglu yn profi pwy mor bwysig a pwy mor boblogaidd yw'r gystadleuaeth hefyd? Odi, mae tipyn o dorf rown. Fi falch bod fi mewn fan hyn, mi lli gael lle weld y well. Ond mae un peth yn sicr, ni'n gwybod mae teulu Williams, Tynllyn, Ceredigion sy'n mynd i ennill y Pencampwriaeth. Ond y cwestiwn yw, efe y ddafad flwydd neu'r hwrdd blwydd? Ie, wel maen nhw gyd wedi cael, maen nhw wedi bod yn arddangos yn gyson ar hyd y lled lawr, dyn ni nawr yn Gorllewin Cymru na yn ddiweddar, a maen nhw wedi cael cryn dipyn o lwyddiant yn ennill nifer o Pencampwriaethau. Ond os fi'n mynd bod yn ben ar y bloc fan hyn, fel nes i gynnau, fi'n mynd i sticod o ddafar flwydd, bod yr hwrdd hyn, mae hwn yn arddangos hunan yn dda, mae'n cerdded rownd yn dda iawn, ond mae rhyw... mae pasaz, mae rhywbeth yn y ddafad na, mae fflach yn di. A dyma chi deulu sy'n gweithio'n galed tu hwnt yn y cylchoedd ar ddangos ac am flynyddoedd cyn ni hefyd yn ei paratoi nhw. Maen nhw'n y Texels, mae'r Beltex da nhw, y Texel Glas, y Dutch Smotiog. Wel, chi'n gweud na, o'n nhw mewn sioe yn Defaid pethefnos nôl, a 4 o brydiau na, a sioe grif ofnadw, a 4 o brydiau na, o'n nhw ar Pencampwr yn y 4 o brydiau. Arbennig yn dweud. Mae'n breseg. Mae'n lot o waith, ond dyma beth maen nhw'n gweithio am yw beth maen nhw wedi cyrraedd yn un nawr, ynddo fe. Mae'r rhys yma fan hyn, mae fe'n fysi yn cneifio adeg yma o'r flwyddyn ac yn trimio wedyn rhain yn arbennig. A'i dad wedyn wedi bod yn cneifio, mae fe hefyd yn sganio a mae fe'n dipio defed. Maen nhw'n gweithio'n galed fel teulu. Maen nhw'n byw i'r defed yn nhw. Maen nhw'n gweithio yn byd y defed, maen nhw'n gyda'r defed, maen nhw'n nabod i defed. Fel mae'n digwydd, yn y Texel Glas, maen nhw wedi bod y forwyn briodas sawl tron, byth wedi ennill y Pencampwriaeth, felly yn torri tir newydd heddi, yn creu hanes. Wel, heddi, maen nhw'n still yn mynd i gadw'r forwyn hefyd, twerdyn nhw. Ydyn, ti'n iawn fyna. Maen nhw'n mynd i gadw'r troddiad da i fi, na mynd ni'n cam ymellach. Ydyn. Ond sim lot o bobl yn gallu gwneud hynny os ennill y Pencampwriaeth a'r is-Pencampwriaeth, chwarae teg iddyn nhw. Anhygoel. Ac maen nhw gwerth arian hefyd yn dyn nhw'r y bryd yma. Odyn, maen nhw wedi cydio, mae fwy a fwy yn mynd i gadw nhw, a'i croesi nhw, a prynu nhw, i gadw yn gyfarsial hefyd. Dim rhaid cadw nhw'n bir, maen nhw'n bryd rhwydd iawn i weithio gyda. Clive Richardson o Ogledd Iwerddon sy'n beirniadu, a dwi'n credu bod e wedi gwneud i benderfyniad. Efe'r tad neu'r mab sy'n mynd i wneud i. Derfel a gweud y tad. Fi'n gweud ni. Fe gewn ni weld. Pwy sy'n deall mwyaf? Rhys neu Geraint? Eri swopo fi gyda, fe dad wedi siarad swopo fe'i cael. Ond pwy bynnag un sy'n ennill mae'r ddau yn enghreifftiau arbennig o'r bryd. Odyn wir. A dylen nhw fod yn brawd iawn o beth sy'n gerbron y teulu heddi. Feiriad yn cadw ni ar flaen trad. Mae wedi gwneud i benderfyniad. Mae'n edrych ar yr hwrdd ond dwi'n twyllo ni. Ydy, yn dda fan flwydd Derfel. Ar ôl fi weithio pawb adre, bod fi'n gweud na, fi falch bod fi'n iawn. Am y tro cynta, Derfel, am y tro cynta. Diolch yn fawr i ti, Derfel, am y sgwrs. Geraint. Mae'n godel i nawr. Llongyfarchiadau, da iawn. Mae hwn yn meddwl lot i chi. Dipyn, dy fod. I'n dŵr os ti 40 mlynedd, siwyd. A ti reserv. Ond ni wedi wneud i hefi. Sio deimlad yw e? O special. A chi'n gweithio'n galed i chi? A sawl bryd ydych chi'n meddwl 4 efe i gyd? 4 bryd. A gweithio na rhywun ffordd. O beth a nhw? Edrych fodol, yn saff. Nes ti gael sgwrs gyda, Rhys i ti cael moment fi credu. Da iawn, mae'n meddwl sio gymaint ar anger sydd wrth hwn i gyd. Rhys, chwarae teg i ti. Nath dad dy ddwy'n yr un orau, dy fe? Do, ti'n ffrigo. Ti'n paratoi nhw, fe'n dwy'n yr un orau? Ai. Pam yr un mor bwysig i ti? Sawa hwn fydd fi joio wneud, so. A ti wrth i'n cynifo nawr o phopeth, mae ti bod yn waith ar dyflatu? Adi, rhaid fi'n ôl nawr draw i'r siad nawr i cleo, to. Mae pob lwc i ti yn popeth? Do. Y Texel, y Beltex, y cynifo, ond ti wedi gwneud i fan hyn? Good, diolch. Llongyfarchiadau mawr iawn i ti. Da iawn ti.